Shalom, selamat hari Minggu untuk semua. Dan kita akan teruskan kita punya pembelajaran cerita Alkitab hari ini. Dan tajuk yang akan kita belajar pada hari ini adalah Paulus berkhotbah di Athena. Cerita dia bermula dari Filipi ke Tesalonika. Ada sebuah jalan lebar yang menghubungkan kota Filipi dan Tesalonika. Pada suatu hari, ada 3 orang lelaki sedang berjalan di sepanjang jalan ini dengan agak perlahan. Orang yang paling muda membawa beg-beg yang paling berat. Mereka adalah Paulus, Silas, dan Timotius. Timotius tidak dicambuk dan dimasukkan ke dalam penjara. Sekarang dia dengan gembiranya membawa bebanan yang lebih berat karena yang lain masih dalam keadaan lemah. Mereka tidak mempunyai masa untuk berehat panjang dan menjadi sembuh semula. Tetapi sama seperti mereka memuji Allah ketika di dalam penjara, mereka kini memuji Dia di sepanjang jalan itu. Allah memimpin mereka ke Tesalonika. Oleh itu mereka meminta kekuatan daripadanya untuk bercakap dengan berani serta jelas kepada orang yang tinggal di kota itu. Orang Tesalonika mendengar berita baik. Tesalonika adalah sebuah kota yang besar seperti Antioquia, dengan jalan-jalan yang lebar dan penduduk yang sibuk berjual beli. Di antara orang di situ, Paulus dapat mengenali beberapa orang Yahudi. Di manakah rumah ibadat di kota ini? Tanya Paulus kepada salah seorang dari mereka. Marilah ikut kami pada hari Sabat yang akan datang, dan kami akan menunjukkan tempat itu kepada kamu, jawab mereka. Apabila tiba hari Sabat, Paulus, Silas, dan Timotius mengikuti orang Yahudi itu ke rumah ibadat. Di situ Paulus telah diberikan kebenaran untuk bercakap. Dia menerangkan kepada saudara-saudara orang Yahudi tentang Tuhan Yesus dan menunjukkan kepada mereka dalam Alkitab bahwa Yesus adalah benar-benar Mesias yang dinanti-nantikan. Tetapi hati mereka masih tertutup. Sama seperti hati Paulus sebelum dia bertemu dengan Yesus. Mereka bertanya, bagaimana mungkin bahwa Yesus yang disalibkan itu adalah Mesias? Selama 3 minggu mereka berdebat di rumah ibadah. Tetapi beberapa orang Yahudi dan ramai orang Yunani menjadi percaya kepada Tuhan Yesus. Di antara mereka ada beberapa perempuan yang berkedudukan di kota itu. Sama seperti di Filipi, Tuhan telah menyediakan tempat tinggal untuk hamba-hambanya. Seorang lelaki bernama Yason telah mengajak mereka untuk tinggal bersamanya. Semasa tinggal di rumah itu, Paulus mula berniaga dengan membuat kemah supaya mereka tidak menjadi bebanan buat Yason. Orang percaya datang ke rumah Yason sehingga lewat malam untuk bercakap dengan Paulus. Paulus mengasihi mereka seperti seorang ibu mengasihi anak-anaknya. Dengan penuh kesabaran, dia menerangkan jalan penyelamatan kepada mereka dan bagaimana mereka seharusnya hidup untuk menyenangkan Tuhan Yesus. Tetapi selepas beberapa minggu, keadaan mula berubah. Orang Yahudi di rumah ibadat mula menjadi iri hati karena ramai sekali orang Yunani yang menjadi pengikut Yesus. Mereka mengumpulkan beberapa orang jahat untuk menimbulkan kekacauan di kota itu. Semua penjahat itu menyerbu rumah Yason untuk mencari Paulus dan teman sekerjanya. Apabila mereka tidak menjumpai mereka,
Mereka menyeret Yason dan beberapa orang percaya yang lain di hadapan pihak berkuasa dan dengan lantang menuduh mereka, semua orang ini sudah menimbulkan kekacauan di serata tempat. Sekarang mereka datang ke kota kita dan Yason menyambut mereka di rumahnya. Mereka semua melanggar hukum Kaisar Roma, karena mereka berkata bahwa ada raja lain yang bernama Yesus. Akhirnya Yason hanya dibebaskan selepas membayar ikat jamin sebagai satu jaminan berkelakuan baik. Pada malam itu di dalam kegelapan, Paulus dan rekan-rekannya meninggalkan tempat itu lalu pergi ke Berea, sebuah kota yang lebih kecil dan terletak 40 km dari kota Tesalonika. Bagaimanakah keadaan mereka di sana nanti? Soalan utama Paulus adalah bukan adakah kami akan dianiaya, tetapi adakah penduduk Berea terbuka untuk menerima Yesus. Mempelajari firman Allah di Berea. Perkara pertama yang dilakukan oleh Paulus dan rekan-rekannya semasa berada di Berea adalah mencari orang Yahudi dan rumah ibadat Yahudi. Orang Yahudi di Berea lebih ramah daripada orang Yahudi di Tesalonika. Apabila Paulus mengajar dari perjanjian lama dan membuktikan bahwa Yesus adalah Mesias yang telah sekian lama ditunggu-tunggu oleh orang Yahudi, penduduk Berea tidak berdebat. Mereka sendiri membuka Alkitab dan mengkaji untuk mengetahui sama ada ajaran Paulus itu benar. Apabila orang Yahudi melihat semuanya benar, ramai di antara mereka yang percaya kepada Yesus. Begitu juga dengan ramai perempuan dan lelaki berbangsa Yunani. Mereka datang berkumpul setiap hari untuk mempelajari firman Allah. Nama Tuhan Yesus benar-benar dipuji dan dihormati di Berea sehinggalah adakah kamu akan mempercayainya bahwa orang Yahudi dari Tesalonika telah sampai. Mereka datang dan mula menghasut orang ramai supaya kota itu tidak lagi selamat buat Paulus. Tetapi orang Berea tidak rela membenarkan seluruh kumpulan itu pergi. Cukuplah jika Paulus meninggalkan Berea, kata mereka mengambil keputusan. Silas dan Timotius boleh tinggal di sini dan terus mengajar kami. Beberapa orang percaya menemani Paulus ke pantai dan berlayar bersamanya ke Athena. Inilah pertama kali Paulus melakukan perjalanan tanpa rakan seperjalanan. Dia sangat merindukan mereka dan mengutus satu pesanan pendek untuk Silas dan Timotius yang masih berada di Berea. Datanglah ke sini secepat mungkin. Paulus di Athena. Setelah orang Kristen dari Berea itu meninggalkannya, Paulus memandang di sekeliling Athena. Kota itu adalah sebuah kota indah dengan bangunan-bangunan yang diperbuat dari batu marmer yang menakjubkan. Ada juga arca-arca yang diukir dengan mahir yang menggambarkan dewa-dewa yang dipuja oleh orang Athena. Walaupun Paulus menyukai keindahan kota itu, tetapi apabila dia memandang pada patung-patung berhala yang cantik itu, hatinya menjadi sakit. Dia tidak datang sebagai seorang pelancong untuk melihat-lihat. Dia datang ke situ supaya Tuhan Yesus dikenali. Orang Athena suka mempelajari dan membincangkan ide-ide baru. Adakah mereka rela mendengar dan bercakap dengan Paulus tentang berita penting yang dia bawa untuk mereka? Paulus berbicara dengan orang Yahudi dan orang Yunani. Paulus mencari rumah ibadat Yahudi lagi.
Dia rindu untuk berjumpa dengan orang yang takut akan Allah. Selain itu, dia pergi ke pasar dan bercakap dengan orang yang ditemuinya di sana tentang Allah yang benar dan tentang berhala-berhala mereka. Berita tentang ajarannya itu segera tersebar di seluruh Athena. Banyak orang yang ingin tahu dan mahu mendengar tentang apa yang dikatakan oleh orang asing yang datang ke kota mereka. Ada beberapa orang dari mereka yang mencamu Paulus. Apa yang dibebelkannya itu? Yang lain pula menyuruh mereka diam dan berkata, "Marilah kita mendengarkan dia." Nampaknya dia menyebarkan berita tentang Tuhan orang bangsa asing. Paulus bercakap di Areopagus. Akhirnya Paulus dijemput untuk datang ke mesyuarat yang diadakan di Areopagus. Areopagus adalah sebuah bukit yang terkenal di Athena, dan tempat itu digunakan sebagai sebuah mahkamah. Semua keputusan mahkamah akan diumumkan dari tempat rata yang terletak di puncak bukit itu. Jemputan itu merupakan suatu penghormatan yang terbaik dan di luar jangkaan Paulus, utusan Kristus, untuk diminta bercakap kepada golongan cediakawan Athena. Paulus mengambil peluang ini dan mengajar dengan berani di bukit pengadilan itu. Saudara-saudara orang Athena, aku lihat dalam semua hal, saudara-saudara sentiasa ingat menyembah Tuhan. Sedang aku berjalan-jalan sambil memerhatikan apa yang saudara-saudara sembah, di suatu tempat aku dapati suatu tempat korban yang ditulis begini, "Kepada Tuhan yang tidak diketahui." Tuhan yang saudara-saudara sembah tanpa mengetahuinya, itulah yang hendak aku nyatakan kepada saudara-saudara. Allah yang menjadikan dunia dengan segala isinya, ialah Tuhan langit dan bumi, tidak tinggal di tempat sembayang buatan manusia. Malah dialah yang memberi manusia hidup dan nafas serta segala-galanya. Allah mahu semua orang mencari Dia. Dia bukan seperti dewa-dewa yang dibuat daripada emas, perak, atau batu yang direka bentuk menurut kemahiran manusia. Dia menyuruh semua orang di seluruh dunia bertaubat daripada cara hidup yang jahat dan menyembahnya sebagai Tuhan. Hal ini demikian karena Dia sudah menetapkan suatu hari untuk mengadili seluruh dunia ini dengan adil. Tugas itu akan dilakukan oleh satu orang yang sudah dipilihnya, supaya semua orang yakin akan hal itu. Allah sudah membangkitkan Tuhan Yesus daripada kematian. Apabila orang bijaksana Athena itu mendengar tentang Yesus yang dibangkitkan dari kematian, beberapa orang di antara mereka tertawa. Bagaimana seorang manusia yang telah meninggalkan boleh hidup kembali? Itu sungguh mustahil. Yang lain pula berkata, "Kami ingin mendengar saudara bercakap tentang hal ini lagi." Tetapi beberapa orang tetap bersama Paulus setelah orang lain meninggalkan mereka. Mereka menjadi percaya kepada Tuhan Yesus. Di antara orang itu adalah seorang ahli Areopagus yang bernama Dionysius dan seorang perempuan bernama Damaris. Kedatangan Paulus ke Athena tidak sia-sia. Jadi saya simpulkan cerita sebentar tadi. Walaupun Tesalonika dan Athena adalah kota yang lebih penting dan berpengaruh berbanding dengan kota Berea, namun perkara terbaik berlaku di Berea. Orang di Berea bersungguh-sungguh menerima ajaran Paulus dan mempelajari firman Allah pada setiap hari. Berniaga, mendapatkan pendidikan, dan menjadi mahir dalam memahat arca mungkin perkara yang penting. Tetapi mendengar dan memahami firman Allah jauh lebih penting.
Ia memberi kita pengetahuan dan membuat kita bijaksana. Kita mengetahui bagaimana kita mendapat kehidupan yang tetap, sesuatu yang tidak diketahui oleh orang ramai. Firman Allah tidak akan berlalu, oleh itu Paulus dengan berani mengisytiharkannya. Akhirnya, orang Berea yang lebih diberkati berbanding dengan orang Athena yang ingin tahu dan berbincang tentang firman Allah sebagai satu ide baru yang bijak. Tetapi mereka tidak pernah mempelajarinya dengan tekun. Seterusnya kita akan baca ayat hafalan yang terdapat di dalam Kisah Para Rasul pasal 17 ayat 11b. Mereka menerima firman Allah dengan amat sukacita dan menyelidik kitab suci untuk memastikan setiap kebenaran yang dikatakan Paulus. Jadi sekian saja untuk kita punya cerita Alkitab hari ini. Saya harap kamu paham dan kita jumpa di pembelajaran seterusnya. Tuhan memberkati.